Մեր Փրկչին Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ, սիրելիներ, ուր որ ալ կը գտնուիք, որ երկրի մէջ, թող Աստուծոյ օրհնութիւնը հանգչի ձեր վրայ, ան առաջնորդէ ձեզ ամէն ճշմարտութեան, եւ ըլլայ որ մեր կեանքերը պտղաբեր դառնալով Երրորդութիւնը փառաւորուի։ Տէրոջը շնորհքով պիտի շարունակենք մեր առաջին Թեսաղոնիկեցւոց թուղթին սերտողութիւնը։ Ուրեմն այսօր պիտի սկսինք 5-րդ գլուխէն։ Նախորդ գլուխին վերջաւորութեան տեսանք մեր մխիթարութիւնը, մեր յոյսը, առաքեալը կը յիշեցնէ մեզի, որ մենք այս աշխարհի մէջ ճամբորդներ ենք, օր մը պիտի գայ, մեզ իր քով առնէ, եւ վերջին համարը կ'ըսէ, 17-րդ համարը. «Ուստի մէկզմէկ մխիթարեցէք այս խօսքերով»։ Ո՞ր խօսքերով։ Այն խօսքերով, որ Յիսուս նորէն պիտի գայ։ Ննջող հաւատացեալը եւ ողջ մնացող հաւատացեալը յաւիտեան Տէրոջ հետ պիտի ըլլանք։ Փառք կու տանք այս յոյսին համար։ Ճշմարիտ հաւատացեալը այս յոյսով կ'ապրի ամէն օր։ Եւ երբ իր աչքերը փակէ այս աշխարհին, Տէրոջը քով պիտի բանայ, իր յոյսը եղող Տէր Յիսուսին հետ պիտի ըլլայ։ Փառք կու տանք այս մեծ ճշմարտութեան համար, փառաւոր ճշմարտութիւն է։ Ուրեմն, 5-րդ գլուխէն պիտի շարունակենք։ Այս գլուխը կարելի է երկու մասերու բաժնել։ 1-էն 11 համարներու մէջ կը տեսնենք հոն Տէրոջը օրը։ Այս նիւթը կը շօշափէ, Տէրոջը օրը։ Իսկ 12-էն 18 համարներն ալ կարգ մը յորդորներ կ'ուղղէ Պօղոս առաքեալ Թեսաղոնիկեցւոց եկեղեցիին եւ այսօր ալ մեզի։ Ուրեմն, 1-էն 2 համարներու մէջ այսպէս կը կարդանք. «Բայց այն ժամերուն ու ժամանակներուն համար, եղբայրներ, պէտք չէ բան մը գրել ձեզի, քանզի դուք ինքնիրեննիդ աղէկ գիտէք, թէ Տէրոջը օրը գիշերուան գողի պէս այնպէս կը հասնի»։ Բայց խօսքը ցոյց կու տայ, թէ հիմա այն ինչ որ պիտի ըսէ առաքեալը, կապ ունի նախորդ նիւթին եւ խօսքերուն հետ։ Առաքելական շրջանէն սկսեալ մինչեւ այսօր հետեւեալ հարցումը դժուարութիւններ ստեղծած է հաւատացեալներու միջեւ։ Մինչեւ իսկ անոնք իրարու հետ գժտուած են եւ բաժնուած են։ Ե՞րբ է Յիսուսի երկրորդ գալստեան թուականը։ Առաքեալը կ'ըսէ. այս հարցումը իմաստ չունի, թերեւս մենք մեռնինք առաջ որ Յիսուս վերադառնայ։ Ուստի ի՞նչ օգուտ պիտի ըլլայ գիտնալը, թուականը գիտնալը։ Ուրեմն, Տէրոջը օրը գիշերուան գողի պէս այնպէս կը հասնի անակնկալօրէն։ Տէր Յիսուսի յանկարծակի վերադառնալու վարդապետութիւնը ինք ուսուցանեց, Յիսուս ինք ուսուցանեց եւ առաքեալներն ալ շարունակեցին։ Այս ճշմարտութիւնը հաստատող մի քանի համարներ պիտի կարդամ Մատթէոսի 24-րդ գլուխին 42-էն 44 համարները, այսպէս կ'ըսէ. «Ուրեմն արթուն կեցէք, վասն զի չէք գիտեր թէ որ ժամուն ձեր Տէրը կու գայ։ Բայց զայս գիտենք, որ եթէ տանուտէրը գիտնար թէ գիշերուան որ պահուն գողը կու գայ, արթուն կը կենար եւ թող չէր տար որ իր տունը ծակեն։ Անոր համար դուք ալ պատրաստ կեցէք, քանզի Որդի մարդոյ կու գայ այնպիսի ժամու մը մէջ, որ դուք չէք կարծեր»։ Դարձեալ Ղուկասու 12-րդ գլուխի մէջ աւետարանիչը կը խօսի, Յիսուսի խօսքերը արձանագրելով, կ'ըսէ, 12:39-էն 40-ը պիտի կարդամ։ «Բայց զայս գիտցէք, որ եթէ տանուտէրը գիտնար թէ որ ատեն գողը կու գայ, արթուն կը կենար ու թող չէր տար որ իր տունը ծակեն։ Ուրեմն դուք ալ պատրաստ կեցէք, քանզի Որդի մարդոյ կու գայ այնպիսի ժամու մը մէջ, որ դուք չէք կարծեր»։ Նաեւ 21, Ղուկասու 21, 34-ը այսպէս կ'ըսէ, Ղուկաս 21, նոյն աւետարանիչը, ուրեմն 34 եւ 36 կ'ըսէ. «Իսկ դուք զգուշացէք ձեր անձերուն, չըլլայ որ սիրտերնիդ կերուխումով ու գինովութիւնով եւ աշխարհային զբաղմունքներով ծանրանայ ու յանկարծակի այն օրը ձեր վրայ հասնի»։ Կը տեսնէք, յանկարծակի։ «Վասն զի բոլոր երկրին երեսը բնակողներուն ամէնուն վրայ որոգայթի մը պէս պիտի հասնի։ Ուստի արթուն կեցէք ու ամէն ատեն աղօթք ըրէք, որ արժանի ըլլաք այն բոլոր ըլլալու բաներէն ազատելու եւ Որդւոյ մարդոյ առջեւ կայնելու»։ Յայտնութեան գիրքին մէջ եւս ակնարկութիւն կայ, Յայտնութեան գիրքին երրորդ գլուխին երրորդ համարը կ'ըսէ. «Հիմա միտքդ բեր թէ ինչպէս ընդունեցիր ու լսեցիր եւ պահէ եւ ապաշխարէ, բայց եթէ արթննալու չըլլաս, գողի մը պէս քու վրադ պիտի գամ»։ Կը տեսնէք, գողի մը պէս, յանկարծակի, «ու բնաւ պիտի չգիտնաս թէ որ ժամուն քու վրադ պիտի գամ»։ Դարձեալ Երկրորդ Պետրոսի երրորդ գլուխին 10-րդ համարն ալ այսպէս կ'ըսէ. «Սակայն Տէրոջը օրը գողի պէս պիտի գայ, որ ատեն երկինք սաստիկ շառաչիւնով պիտի անցնի ու տարերքները բռնկած պիտի լուծուին, երկիր ալ ու ինչ գործեր, ներողութիւն, երկիր ալ եւ ինչ գործեր որ անոր մէջ կը գտնուին, պիտի այրուին»։ Կը տեսնէք, սակայն Տէրոջ օրը գողի պէս պիտի գայ։ Ինչո՞ւ համար Աստուած ծածուկ պահեց եկեղեցիին վեր առնուիլը եւ Յիսուսի վերադարձին թուականը։ Եթէ գիտնայինք մեր յափշտակութեան եւ Տէրոջը վերադարձին թուականը, այդ պարագային մեր սիրոյ, հաւատքի եւ հնազանդութեան կարիքը պիտի չըլլար։ Տէրոջը համար գործելու եւ պտղաբեր կեանք մը ապրելու պէտքը պիտի չըլլար։ Սրբութեան մէջ արթուն եւ զգաստ կենալու պէտքը պիտի չըլլար։ Մեր ուզած ձեւով պիտի ապրէինք ու ժամանակէն քիչ մը առաջ պիտի պատրաստուէինք Տէրը դիմաւորելու։ Տակաւին նկատի չենք առներ մահուան այցելութեան ժամը, որ մեր դուռը պիտի զարնէ։ Աստուած լուռ կեցած է այս առնչութեամբ։ Ան կ'ուզէ տեսնել մեր սէրը եւ հնազանդութիւնը, կ'ուզէ տեսնել մեր հաւատքը, թէ կը հաւատանք, կը վստահինք իրեն, որ Տէրը որեւէ ատեն կրնայ վերադառնալ ու մենք զգաստ կը սպասենք, միեւնոյն ատեն մեր առաքելութեան գիտակից կը ծառայենք, մեր շուրջիններուն օգտակար դառնալով։ Շատեր փորձեցին ու կը փորձեն թուականներ որոշել Յիսուսի վերադարձին համար եւ խայտառակ կ'ըլլան։ Չարլզ Ռըսըլ ըսուած Եհովայի կարծեցեալ վկաներուն առաջնորդը երկու անգամ թուական որոշելէ ու խայտառակ դառնալէն ետքը ըսաւ երկրորդ անգամ. «Յիսուս վերադարձած է, բայց ոչ մարմինով, այլ հոգիով։ Ուստի հիմա Յիսուս կը թագաւորէ»։ Ցաւալին այն չէ, որ յիշեալ մարդը տգիտութեամբ յայտարարութիւններ կատարած է։ Աւելի ցաւալին այն է, որ այսօր միլիոնաւոր հետեւորդներ ունի այս կազմակերպութիւնը, որուն առաջնորդն էր Չարլզ Ռըսըլ։ Աստուծոյ խօսքը յստակ է. «Ոչ ոք գիտէ օրը եւ ժամը, ներառեալ ամիսը եւ տարին»։ Անոր համար արթուն եւ զգաստ պիտի կենանք, եւ որեւէ մէկը, երբ թուական կ'որոշէ, Տէրը ինծի յայտնեց, Տէրը ինծի տեսիլքով մը յայտնեց, որ ասինչ թուականին պիտի գայ, սուտ է այդ մարդը։ Կարդանք երրորդ համարը։ Կ'ըսէ. Երբ ըսելու ըլլան թէ խաղաղութիւն ու ապահովութիւն է, այն ատեն կորուստը յանկարծակի անոնց վրայ պիտի հասնի յղիին երկունքին պէս ու պիտի չազատին։ Տէր Յիսուս իր վերադարձին համար թուական չորոշեց, սակայն կարգ մը նշաններու եւ երկրի մէջ տիրող վիճակներու եւ երեւոյթներու մասին խօսեցաւ, որոնք տեղի պիտի ունենան առաջ որ վերադառնայ, որպէսզի իրենները պատրաստուին։ Եւ ասոր համար Աստուծոյ փառք կու տանք, իր սէրէն մղուած այս նշաններուն շուրջ խօսեցաւ։ Կարդացուած համարի մէջ, երրորդ համարը որ կարդացինք, այդ նշաններէն մէկն է, զոր կը յիշէ առաքեալը։ Սուրբ Հոգին ներշնչեց զայն, որպէսզի արձանագրէ ու եկեղեցիներուն ուղարկէ։ Ի՞նչ է այդ նշանը, զոր տեղի պիտի ունենայ առաջ որ Տէրը վերադառնայ։ Երբ ըսելու ըլլան խաղաղութիւն ու ապահովութիւն է։ Խաղաղութիւն եւ ապահովութիւն ամենաշատ գործածուող բառերն են։ Երկիրներու կառավարութեանց միջեւ գումարուած ժողովները ու ծախսուած գումարները խաղաղութեան եւ ապահովութեան համար են։ Կ'արժէ նշմարել առաքեալի խօսքերը, կ'ըսէ. «Երբ ըսելու ըլլան»։ Ո՞վ կ'ըսէ։ Աշխարհի այն մարդիկը, որոնք Աստուծոյ հեղինակութիւնը կը մերժեն ու անոր խօսքը կ'անարգեն եւ չեն յարգեր անոր խօսքը։ Անոնք, որոնք իրենց ներշնչումը դժոխքէն կը ստանան եւ Աստուծոյ կամքին հակառակ օրէնքներ կ'որդեգրեն ու քրիստոնէական սկզբունքներու հակառակ օրէնքներով մարդոց կը պատրաստեն Աստուծմէ անկախ ապրելու սկզբունքը։ Մենք այս աշխարհի իշխանին ներքոյ գտնուող ժողովուրդներուն չենք ըսեր խաղաղութիւն ու ապահովութիւն է։ Մենք գիտենք, որ խաղաղութեան իշխանը միայն Տէր Յիսուս Քրիստոս է, եւ անոր մէջ մարդուն ապահովութիւնը երաշխաւորուած է։ Բազմաթիւ համարներ կան, որոնք կը հաստատեն, թէ ով է այս աշխարհին իշխանը։ Սուրբ Գիրքը սերտողներ շատ լաւ գիտեն։ Եթէ Տէրը կամի, գալ ուրբաթ պիտի շարունակենք եւ մի քանի համարներ պիտի տեսնենք, որպէսզի հասկնանք, ըմբռնենք, թէ ով է այս աշխարհի իշխանը։ Փառք կու տանք, որ Տէր Յիսուս խաղաղութեան իշխանը մարդոց սրտերէն ներս երբ մուտք կը գործէ, այդ սիրտերը կը խաղաղեցնէ։ Եւ բիւրաւորներ կը վկայեն, թէ Յիսուս խաղաղութեան իշխան է։ Ուրեմն Տէրը կամի, գալ ուրբաթ պիտի շարունակենք։ Տէրոջը ներկայութիւնը ձեր բոլորին հետ ըլլայ, ան առաջնորդէ ձեզ եւ միշտ խաղաղութեան մէջ մնաք, ի փառս Երրորդութեան։ Ամէն։